modern money view is that actually there is something behind the currency. La alternativa que propone el dinero moderno es que realmente sí que hay algo que da soporte al dinero. The use of the currency and the value of money are based on the power of the issuing authority, not on any intrinsic value and not on trust. El uso de la moneda y el valor del dinero se basan en el poder de emisión por parte de las autoridades, no en el valor intrínseco. The dollar I showed you is an IOU. It is a debt. It is a promise to redeem. El dólar que les he enseñado es un registro de deuda, es una promesa de canje. And I don't know if redeem means the same thing as Spanish, but most of our words that have to do with debt have religious connotations. That is not a coincidence. La palabra redeem también significa redención, que nos indica que la mayor parte de las palabras utilizadas en economía tienen un origen religioso. The state played a central role in the evolution of money. El Estado asumió un papel fundamental en la evolución del dinero. What we usually find is what Charles Goodhart called the one nation, one currency rule around the world today and back through history as far as you can go. Solemos encontrar lo que Charles Goodhart solía denominar la regla de una nación, una moneda, y esto es algo que nos encontramos no solamente hoy en día, sino también en la historia pasada. And this is not a coincidence. I mean, it happens too much to be a coincidence. Esto no es una coincidencia, ocurre demasiado frecuentemente como para serlo. It's tied up with sovereign power, Va unido al poder soberano, with political independence and with fiscal authority. a la independencia política y a la autoridad fiscal. And that's why as soon as a new nation is created, they create their own money. Por eso, en el mismo momento en el que una nación nace, crea su propio dinero. And then they impose an obligation in that currency. Y luego imponen obligaciones en ese dinero. And in the old days, fees and fines or religious tithes were more common. Today it's taxes. En el pasado, los diezmos y los estaban relacionados con la iglesia. En los tiempos modernos se suele hablar de impuestos. And then the state accepts back its own currency in payment of that obligation. El Estado acepta de vuelta su propio dinero como pago de esas obligaciones. Now, modern states no longer issue tally sticks in payment, and although they do issue currency or banknotes, central banknotes, they don't actually spend those. Los gobiernos modernos ya no utilizan los palos de conteo, sino que aunque emiten dinero en efectivo, no es ese dinero efectivo lo que utilizan para gastar. They do it mostly through keystrokes. La manera que tienen de gastar es sobre todo mediante tecleos informáticos. In other words, credits to bank accounts. Dicho de otra manera, lo que hacen es aumentar los saldos de cuentas bancarias. The state's central bank credits a private bank's reserves. Los bancos centrales de los estados hacen aumentar cuentas bancarias en bancos privados. And then the bank credits the recipient of the government spending their account. Y después los bancos privados hacen aumentar los saldos de las personas privadas que tienen su cuenta en ese banco. Taxes just reverse as they debit. Los impuestos hacen lo contrario, hacen reducir el tamaño de los saldos de las cuentas. So the government debits the bank's reserves and the bank debits the taxpayer's account. El Estado hace disminuir las reservas de los bancos privados y los bancos privados hacen disminuir los saldos de las cuentas de personas privadas.
If the government is deficit spending, that means it credited more accounts than it. Si el Estado incurre en déficits, significa que ha gastado más de lo que ha recaudado. The government then has net credited bank reserves, and banks have net credited the deposit accounts. De manera que hay un resultado de hay un crédito neto, un saldo positivo neto en las cuentas privadas de los bancos. Governments do not their own currency. Los estados no toman prestado su propio dinero. Governments do not spend their taxes. Los estados gastan sus impuestos. It doesn't matter whether they're taxing the rich or the poor, governments cannot spend tax revenue. Independientemente de si imponen impuestos sobre los ricos o sobre los pobres, ese dinero recaudado no lo pueden gastar. Governments cannot go bankrupt in their own currency. Los estados no pueden declararse en bancarrota en su propia moneda. They can always afford to buy anything that is for sale in their own currency. Siempre se pueden permitir adquirir todo aquello que esté denominado, que tenga un precio en su moneda. Because they buy it through keystrokes and they cannot write strokes. Porque lo compran mediante tecleos informáticos y lo pueden quedar sin tecleos informáticos. If there is unemployment, government can always hire employed by crediting a bank account. Si existe desempleo, el Estado siempre puede adquirir la fuerza de trabajo desempleada dotando de créditos o haciendo aumentar saldos de cuentas bancarias. What that means is that if you observe any unemployed labor, it is always a failure of government policy. De manera que si existe desempleo, se trata en todos los casos de un fracaso de la política monetaria. By the same token, if you observe any poverty, it's a failure of government policy. Si, de la misma manera, si existe la pobreza, también se trata de un fracaso de la política monetaria del Estado. The government cannot run out of its money. Disculpa. The government cannot run out of its money. El Estado no puede quedarse sin su propio dinero. The only economic constraints government faces are full employment of resources, which could cause inflation if they spend more. La única restricción a la que está sujeta el Estado es el uso total de los recursos disponibles, porque a partir de ese momento se puede generar inflación. Other constraints are political. They can be extremely important. El resto de restricciones son políticas y pueden convertirse en restricciones muy importantes.